Сохранение биоразнообразия является одним из основных приоритетов программы развития ООН. Ведь именно биоразнообразие дает людям не только жизненно важные блага – чистую воду, горные пастбища, дары леса, но также предоставляет возможности по улучшению их социально-экономического положения, снижение нагрузки на природные экосистемы и развитие экологически устойчивых видов деятельности – приоритеты сегодняшнего дня, для реализации которых ПРООН поддержала инициативы местных сообществ, проживающих рядом с государством природными парками Алатай и Каначу на территории западного Тяньшаня. Давно известно, что пчелы – неотъемлемая составляющая здоровой экосистемы, исходя из чего проект поддержал ряд инициатив, направленных на развитие пчеловодства. Цель – повысить потенциал местных пчеловодов и объединить их усилия по производству меда высокого качества и его реализации под своим особым брендом. Ну и, конечно же, по улучшению материального положения своих семей, а это ни много ни мало почти 500 человек. Баларчылык бул жаратылышка аябай чоң салым кошо турган тармак. Себеби бул өсүмдүктөрдү чаңдаштырат. Мындан сырткары ошол азыр бизде жумушсуз жүргөн, ар кандай браконьерлик менен алектенген адамдарды дагы ошол баларчылыкка кызыктырып, аларды ошо жумуш менен камсыз кылуу максатыда. Анан бизде ошол 8 адамдын арты менен азыр 45 үй бүлө мүчөсү дагы ошол долбоордун арты менен жашап атышат десе болот да. При поддержке проекта проведены тренинги и обмен опытом по ведению пчеловодства и медоводства. Кстати, при закупке пчелосемей особое внимание уделялось тому, чтобы они были приспособлены к местным природным условиям, а при закупке семян эспарцета в качестве медоносной культуры, чтобы их посев работал на восстановление деградированных пастбищных территорий. Предложенные мастерицами западного Тяньшаня проекты не только гендерно ориентированы, но и экологически важны. Поскольку животноводством в здешних местах занимаются все, то и переработка отходов животноводства становится вопросом социального значения. Вместо того, чтобы сжечь или же просто выбросить овечью шерсть в поле, засоряя пастбищные территории и нанося урон экологии, местные мастерицы перерабатывают ее и создают привлекательную для туристов продукцию. Жүндөр талаада жатканда, ошо талаада жаткан жүндөрдү азыр эми мурункудай көп жатпай калды да, буюрса беке жууп эле алып келип берип атат, биз болсо тытып берип атабыз. Аябай эле жардам болуп атат да. Төшөк кылып атышат, подушка кылып атышат, кийиз жазып атышат. Ошондойлорду эме болуп экологияга көп зыян болбой баштады да. Өзү негизи бетте 6-7 машинкабыз бар. Анан 6-7ден иштейт өзүчү, анан көбүнчө үйрөтүп атканбыз, үйрөтүп атабыз да. Азыр эми айылдагылар көбү билбеген үчүн, келиндер үйдө отурган үчүн 4-5 сааттан кийин үйрөнүп кетип атышкан да. Үйрөнүп анан үйлөрүнө дагы тийип атышат азыр эми. Мастер-классы по производству швейной продукции вызывают большой интерес среди женщин. В будущем планируется расширить ассортимент войлочных изделий и швейной продукции, а значит, еще больше семей получат дополнительный заработок. Микрогрантовый проект по переработке молока и производству курута. Его получатели представили как альтернативный источник дохода без ущерба биоразнообразию природной среды. Сүзмөнү биз деген жайлоодон алдырабыз. Жайлоого туугандары чыгат. Ошолордун эмеси менен сүттөн сүзмө жасалат. Сүзмөнү биз алып келип курут жасайбыз. Базардан алабыз көбүн. Анан курутту деген сактап кала албайбыз. Алган курутубузду алганда эле жумасын алып жүрүп оптом сатабыз. Анан эми Кудай буйрса эмки жылкыга да эмебиз бар, ниетибиз бар. Мындан дагы көбөйткөнгө. На грантовые средства приобретено необходимое оборудование, обучены члены джамаата, в перспективе распространяя опыт увеличения числа рабочих мест. Для жителей особых природных территорий самый логичный вид трудоустройства – экотуризм. Но для оказания качественных туристических услуг нужны соответствующие знания. Проект поддержал инициативу по обучению желающих продвигать экотуризм в родных местах. Бизнес-планирование и маркетинг, организация гостевого сервиса по международным стандартам, проведение конных и пеших туров, онлайн-маркетинг, правовые вопросы и налогообложение в туризме. Все эти знания теперь применяются на практике. Инициативным группам были закуплены
установлены оптическое оборудование, юрты, лошади, туристическое снаряжение, так необходимые для освоения новых туристических маршрутов и направлений, в том числе бёрдвотчинга. Бизде ушул 2 жылдан бери туризм менен жакшы иштер болуп жатат. Бул жерде жоору деп коет, бизде таш жоору деп коет. Кумай болуп айтылат. Ушул Кумай канат тузуда бул жерде жайгашкан. Бул жерде көбүнчө туристтер нары өтүшөт, Алатай жакка өтөт. Жолдун жээги болгондуктан биз ушул жерди туура көрдүк. Жана ушул жооруларыбыз ушул жерге көп байырылайт да. Проект помог сформировать 15 туристических маршрутов по территории Западного Тянь-Шаня с подробным описанием путей передвижения, местной флоры и фауны. Все это с прицелом на развитие экотуризма в круглогодичном режиме. Бизге туристтер ошол Франциядан келип атышат көбүнчөсү. И Австриядан, Германиядан келип атышат. Ошо Швейцариядан англичандар келет. Биз буга чейин жайкысын иштеп келгенбиз сезонда эле. Анан эми быйыл Кудай кааласа могу кышкысын дагы лыжный базага боз үйлөрдү тигип, кыргызча лыжный база ачып даярдык көрүп атабыз азыр. Эми мындан кийин келечекте круглый год иштегенге дагы бизде мүмкүнчүлүк бар да. На сегодняшний день сообществом, проживающим рядом с природными парками Алатай и Канаачу, проект по сохранению биоразнообразия Западного Тянь-Шаня выдал уже более 20 грантов. Все местные инициативы двояко направлены. Стремление развивать социально-экономические возможности местного населения подспудно влечет за собой изменение образа мышления и отношения людей к окружающей среде. Вкупе все это работает на сохранение и восстановление хрупких экосистем.